Good morning UKG class. Today we are going to read sound of vowel O. First of all we will put the date, classwork and also mention read it. इससे हमें पता चलेगा हमने ये पेज नंबर 13 जो है read कर लिया है. Now let's start. Which picture is pot? P-O-T pot. D-O-G dog. D-O-L doll. Top top. इसी तरीके से ल ओ क लॉक, ल ओ ग लॉग, ट ओए टॉय, फ ओक्स फॉक्स. सेम रीड एंड स्पीक अलाउड मीन्स इट मीन्स कि जिनके साउंड में लास्ट में ओ डी ओ जी ओल ओप ओट ओड ओक ऑल ओप एंड ऑट आता है. नाउ लेट्स स्टार्ट. आवर फर्स्ट रो इज ह ओड होड, ग ओड गॉड, न ओड नोड, र ओड रोड, क ओड कोड, प ओड पॉड. And next O G, L O G log, L O G log, F O G fog, D O G dog, H O G hog, K O G cog, F R O G frog. All, D all doll, R all roll, P all Paul, B all ball, T all tall, S C roll, scroll. And next op, T op top, P op pop, N op nope, H op hope, D rope drop, K op cop. And next oat, G oat got, N oat not, K oat caught, P oat pot, H oat hot, L oat lot. Students, read this chapter. Be careful.